Di cuatro punto, hamas y nunca na Hulanda e caso aki por ta andando di Flamingo te awe. Na Hulanda hamas y nunca un hende cu ta wordo sospecha, un politico sigur cu no, mester warda manera ami ta wardando 4 aña y mei, 8 luna pa a cuminsa cu e interrogacionnan. Awor ya caba tin reces na juni, juli, juli, augustus, kiermen, esakinan tambe caba te na augustus, kiermen a dura mas di 10 luna prome cu bo scucha testigonan, siendo cu na Hulanda esaki no ta tuma mas cu 2 siman. Dentro di 2 siman ta pone un hues, ta haci interrogacionnan, ta keda cla. Pero ya, aki no ta worry, aki paso un ex politico, tin ta stima e politico, tin un ta stima e politico, nos no pone atencion te dia cu pasa cu bo, te dia cu pasa cu famia di bo, amistad di bo, conoci di bo. Pero ta imposibel cu den mesun reino, papiando di discriminacion, na Hulanda, un ta pasa 2 siman, cu un caso asina ya caba a wordo atendi, aki Otmar Oduber, aki un Rubiano tin cu warda 10 luna prome cu interrogacion aki por cuminsa, paso tin cu dicidi ki ora ta un chance di manda un hues for di Hulanda, si of no. E ta unfair, e ta inhusto totalmente y den caso aki nos a bisa nos ta sali afo. Haci denuncianan aki, pasobra no por ta posibel cu bo ta mira discriminacion ta tuma luga den nos sistema hudicial aki na Aruba. Ley mester conta pa tur hende igual. Ta pesey e vrouwenjustitie tin un bando riba su un lenso riba su wowo cu supuestamente bo tin cu trata tur hende igual. Nos no ta wordo trata igual. Nos ta wordo trapa. Pasobra nos ta na Aruba, pasobra nos ta 9 ora, 10 ora leu for di Den Haag, anto ora aki nan ta kier nan por haci loke nan kier. Y por ta pesey nan no ta gusta Otmar. Y ta pesey nan ta tarda e proceso. Y ta pesey nan ta haciendo, e mira no e cu nan ta haciendo na e momentonan aki, pa mira unda nan por coba algo, pero nos tin tur cos prepara pa nan den e caso aki. Pasobra nos ta desenmascara cada un di nan cu gaña. Manera mi a mustra riba hecho un rato pasa, cuerpo policial, den e caso aki, e unidad di 7 rapport cu a traha falso, un pa un nos ta kibra nan y mustra cu prueba cu ta pesey nan no por a usa, mescos RST, cu ta traha rapport nan falso a base di informacion cu nan por a djis controla pa evita cu bo ta skirbi con riba papel cu no ta berdad. Anto pa awe nos ta sinta 4 aña y mei, casi 5 aña despues, no problem, mi ta defende mi mes den corte. Ma tuma riba mi, ma wanta palo aki, duro cu ta ta, financieramente, emocionalmente, fisicamente, tur cu bo yam'e, pero awor aki por fin nos ta yega pa desenmascara. Pero somebody tin cu bay paga. Un hende tin cu bay carga responsabilidad aki. Ora e landsrecherche funcionario faya, ora OM faya, bon ta tende, kita castigo cu tin pa nan. Un sorry, paga un daño y perhuicio, anto kita pasa cu e persona? Nos ta mand'e back tera friu.